Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban pagi tu hari 4, 25 hari bulan 4 begulai enggau aku Monica Gary. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Pelan strategik pendigitalan deka diadu ke baru seriris enggau transformation digital. Sapit Menteri Digital Datuk Wilson Ugak Kumbong Madah, Upis Menteri Mega deka berjalai ke Tunggak Kuing enggau tiga pugu besar ianya Malaysia Digital, Ekonomi Digital serta Digital Community kena ngangkat ke sukut pendigitalan ba semua renggat. Sekarang dalam kerangka kita telah dibincangkan pada hari ini juga dalam POSCAP, kita akan melihat supaya hala tuju kementerian ini untuk masa depan rakyat Malaysia. Yang pertama saya ingat GovTech. GovTech ini nanti akan main peranan kepada semua agensi-agensi kementerian ataupun private sector sebagai satu bahawa kita akan menggunakan digital semuanya. Kalau dia minta cuti pun guna tiada, I think less, I think only 70 or 80% later on less paper, cashless dan sebagainya. Untuk healthcare juga, so kita sekarang telah membuat kerangka dan platformnya supaya setiap agensi di Malaysia ini akan menggunakan platform atau GovTech ini nanti. Upis Menteri Industri Pemakai Komoditi Ngau Kanang Menua MFICOT di Pelabak dekat mantai ke rang undang-undang kena numbuh ke Upis Berikan Sarawak pengambil selawun maya awam Dewan Kaunsil Negeri Sarawak pun tahun baru. Sapit Menteri MFICOT Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail Mada langgur numbuh ke Upis tu endang dikena merik fokus khas ngagai pemansang sektor industri berikan. Ia madaka MFICOT dia tu belum berjalai ke penilaian lalu dekat bertemu ngau menua-menua ke bisi upis berikannya bakal menua Sabah. Sebenar tu semua sektor berbaru pegai upis bertanam bertupi, tinggi kaum bertanam bertupi, veterina ngau berikan. Ia maksud ke jakut tu ngagai pengarang berita pengudah berjadi ke konvensyen orang bumai di Kuching. Dan kita telah pun berjaya menubuhkan Jabatan Veterina 2 tahun yang lepas. Dan sekarang ini kita dalam proses untuk menubuhkan Jabatan Perikanan supaya jabatan ini dapat memfokuskan untuk mempertingkatkan industri perikanan. Menteri MFICOT Datuk Seri Dr. Steven Rundi Utom lebuat tinggi pul leka awam ke UPS Menteri ya, ba awam Dewan Kaunsil Negeri Sarawak dalam bulan 5 tahun 2022 madaka perintah Sarawak merambu numbuh ke UPS Berikan Sarawak kena ngeruman serta nyaga pemansang industri berikan di menua tu. Langgur awak ke UPS Menteri Pengerai KKM Mansiak numbuh ke Siti Skim Perkhidmatan meri awak ngagai penolong pemesai perubat ke layak serta bisi potensi nampung pelajar sidaknya di Lutur. Sapit Premier Kemegak Menteri Pengerai Mensia Mayu, pengawak berumah ngau local government Datuk Amar Dr. Sim Kuhian Mada, hari penelebak serta penauk sidak oleh ngangkat ke peluang nampung pelajar. Kok ia pengawaknya subak di Kumai Sub Assistant Surgeon tau ke dresser ti berjalai ke tangkup pengawak ke cukup berguna bagi pemansang pengerai di Malaysia kelebih lagi di Sarawak ketegal pemayu lutur ti amat mimit mayanya. Medical Assistant tau ke di Kumai penolong pemusai perubat antara Siti Bata Pengawak ke berguna berorganisasi KKM lalu bisit sekedak hari sidak udah jadi reference pakar lebuh berjalai ke sekedak prosedur. Ia berjakuk munyinya ba pengerami berjadi ke pengerami Hari Medical Assistant Renggat Menua Sarawak di Miri. Teks jakuya dibaca Menteri Pengangkut Dato' Sri Lee Kim Shin. Nambah kenyak penolong pemesai perubat megak nyadi first responder ngagai semua emergency case ke nyadi sekali ke barenggat pengerai primer tau ke di hospital. Ngaunya pengawak ke bakatu cukup berguna kena nentu ke sistem pengerai menua semampai merik servis ti berkualiti ngagai raban bangsa. Palan Penerang Temuai VIC Miri ke dibuka baru Siti Aricara Komiti Dagang Temuai Sarawak nyedia ke diri nerima penatai temuai maya tahun Nemuai Malaysia 2026. Palannya dipenyadika Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Datuk Sebastian Ting Qiu Yu tingari ke Menteri ya Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Kok ya VIC Mirinya ukai seminat dekat ditapat ke temuai ari luar endur bergigak ke penerang tau megak temuai ari menua tu empu. The gateway to Borneo embodies a strategic repositioning and brand revitalization that highlights Sarawak as a premier tourism destination and a fundamental entryway to the wonders of Borneo. This revitalized brand essence is an invitation to travelers everywhere to discover Sarawak in the lead up to Visit Malaysia the year 2026. VIC Miri mega deka nyadi frontliner ambassador tang bejalaika tangkup pengawa nyadi hub beguna endur bulih penerang ke beguna bekaul dagang temuai di Sarawak. Niang Laskar Kanan Joanna Felicia Rona dikubur pagi tu ba Pendam Kristian Kampung Engkeroh Tebakang di Serian nitihka Istiadat Sedadu Tasik Diraja Malaysia TLDM. Sapit Sekretari Perintah Sarawak Datuk Buckland Bangik enggau Penglima Divisyen Pertama Infantri Malaysia Major Jeneral Datuk Mohamad Fauzi Khamis sekeda ari orang ke bisi datai meri basa ke penudi ngagai niang. Bisi datai mega Kaban Parlimen Serian Datuk Seri Richard Riot Chaim enggau Penyanding Penemu Gerempung Veteran Sedadu Kor Ranger Leftenan Jeneral Bersara Datuk Stephen Mundaw. Dulu agi ari tu, tubuh niang Laskar Kanan Joanna dibai pulai ari Ipoh Perak ngena bilun Sedadu Langit Diraja Malaysia lalu datai ba Pengkalan Udara Kuching pukul 11.52 minit malam tadi sereta terus dibai ngagai Kampung Engkeroh Tebakang. Niang ke asal penatai ari Kampung Sumpas Tampek, Jalai Batu 11 Serian, ninggalka laki Hasli Ali sereta dua iku anak ke beumur enam taun enggau setaun lebih. Niang siku ari raban TLDM ti bebadi nyawa ba penusah dua buah helikopter ti labuh ba laman kem TLDM Lumut, Ensana. Penusah nyadi lebuh kedua-dua buah helikopter tu benung bejalaika rehearsal kena ngintu penumbuh ke 90 taun TLDM ti deka diatur hari Enam tu. Taja pia ketegal penusah nya pengawa tu lalu dikinsil. Kami lenyau siku bakih ti penuh enggau pengaga, kemerah sereta kering ati. Nya sekeda ari jaku ti dipansutka Richard Jiubat Bluka enggau Christabella Lia, ke mega bakih sereta kaban belayan niang Laskar Kanan Joanna Felicia Rona. Richard Jumbat madahka niang iya nya orang ti semampai gaga ati belama kelimpah nyamai enggau begulai enggau sapa-sapa aja. Richard mega enda nyangka jaku ti dipansutka niang ke madahka sida sekelas ti deka begelumu betemu tauka reunion iya nya ngemataka pejalai niang ti kepenudi. Sebelum ni apa tu beliau ada mesej juga yang beliau cakap tak sabar nak balik gawai kan. Dia cakap nak berkumpul dengan rakan-rakan semua sebab dah lama tak jumpa. Dia ada personally chat, dia bukan setakat chat saya je, kawan-kawan lain pun dia cakap macam tu juga. Dia cakap dia nak jumpa nanti. Nak reunion lah masa gawai. Dia buat reunion, tapi tak tahulah pula reunion dia buat macam ni. Mungkin cara ni lah beliau kumpul kami semua kot. Ku Christabella Lia, iya nya bakih sekelas enggau niang ba sekula sekondari SMK Balai Ringin, taja pan jarang betemu mua enggau niang sepengudah sida ke ambis sekula, tang niang semampai betanyaka berita ari media sosial. Bila semalam saya dapat berita dia meninggal, terkilan lah sebab saya tak ada communicate dengan dia dalam masa terdekat sebelum dia pergi. Jadi saya tak ada yang macam tak ada terima pesanan kah ataupun last word dari dia kan memang langsung tak ada. Seduai iya bedirandau pengarang berita lebuh ke nganti penatai tubuh niang Laskar Kanan Joanna Felicia ba Kampung Engkeruah Tebakang, Serian. Tuju kanan endur skim nanam padi ba sitak Dewan Kaunsil Negeri Opar nerima agi belanja ke bulih 23 juta ringgit ari Perintah Sarawak. Kaban Kaunsil Negeri Opar Billy Sujang madahka agi belanja tu diberi baruh Agensi Penyelarasan Pemansang Greater Kuching GKCDA. Tuju agi belanja tu kena ngangkatka pemanah fasiliti enggau infrastruktur ba kandang endur nanam padi nya. Iya mansutka jaku tu maya taklimat khas Opis Parit enggau Entali Ai Sarawak ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Tumpuk Pendiau JKKK ti bekaul di Kuching. Sekeda ari kampung ti bisi endur bejalaika projek tu Kampung Jugan, Kampung Rukam, Kampung Sedaing, Kampung Jangkar, Kampung Biawak, Kampung Tebaro enggau Kampung Sebako. Projek deka belabuh enggau pengawa ngaga parit semin, ngaga parit jalai muai ai kamah sereta jalai alun ke deka nyadi akses ngagai endur nanam padi tu ila. Lebih 20,000 iku raban Opis Sukarelawan Rela Sarawak deka dikelati ari ti ngatur kus enggau latih kena ngadaka mudal mensia ti bisi latih sereta bepenau dalam opis nya. Direktor Rela Sarawak Sapit Pesuruhjaya Rela Abang Zulfikar Abang Raduan madah, mayuh agi kus enggau latih deka diatur kena nentuka raban Rela ngembuan pengelandik sereta penau lebuh sida bejalaika pengawa. Anggota Rela Negeri Sarawak ini kita mempunyai sejumlah 25,000 anggota rela yang aktif dan boleh digerakkan pada bila-bila masa. Dan pada masa yang sama kita cuba untuk mendapatkan lebih banyak latihan-latihan dan kursus-kursus agar anggota kita ini lebih berkemahiran, mempunyai skill yang cukup untuk bertugas. Apabila anggota kita mempunyai skill kemahiran untuk bertugas ini, maka apabila mereka menjalankan penugasan di lapangan, mereka akan melaksanakan dengan berintegriti dan betul lah. Ia dirandau pengarang berita bak pengerami betemu ngau Rela Pelilih Menua Limbang di Dewan Bunga Raya. Merebaknya Abang Zulfikar madah ke Rela Pelilih Menua Limbang nempa pemujur ti ngasuh hati temegah lebuh sidak berjalai ke pengawak ti pemaduk mayuh di Sarawak. Tu nyengkaum gawak maya monsun Timur Laut MTL ti nuntung maya bulan 1 ngagai bulan 3 ngau bulan 10 ngagai bulan 12 ninting tahun. Kok ia aktiviti gawak ngau nginau MTL di pejalai begulai ngau polis Diraja Malaysia serta raban pengelikun kebukai kelimpah aktiviti nginau nyaga pengelikun mensia mayuh. Jenayah ngencuri perengkap pengangkut di Kuching majak nambah serta ngirau kati. Kepala Polis Pelilih Menua Kuching ACP Ashmon Bajah Mada ia agi nambah tajak paraban polis sudah mujur nangkap 15 sindiket ngencuri perengkap pengangkut nyerangkum 329 ikut suspek. Kenyau hari tahun 2021 hari 21 bengkak operasi besar ke Dilanggur. Kok ia bisik 10 kanandur ke balak ditapat ke alai sidak berjalai ke pengawaknya tunyeng kaum Semariang, Tabuan Haid, Metro City ngau Demak Laut yang maksud ke Jakotu ba aum pengarang berita Ops bersepadu nyeliah ke jenayah Induk Upis Polis Pelilih Menua Kuching di Kuching. Bak timpuh kesama bisik 340 kes udah terputar hari 936 kes tidak diriput ke. Modus operandi sidak yang rusak ke perengkap pengangkut sekali ke motosikal atau ke kereta ngena kunci ti udah diubah serta ngena pemintas berteknologi tinggi kena madam ke alam kereta ngau sistem navigasi kedudukan global GPS. 15% hari perengkap pengangkut ti ditemu baru dikena ke guna diri empu kelimpah nangkuk peminta ari sidak ke di Indonesia ngau ari menua tumpu. Ngaunya yang lalau mensia mayuh ngambil ke berjaga-jaga laban bisi sindiket kagi cakah ngereja jenayahnya. Enti semak sidak bisi tetemu ke penyalah ke bakatu oleh terus madah ngagai polis. Seraban sedadu udah muru pulai 8 ikut orang ke datai nadai ngau pembenar PTI lebuh sidak ti berjalai ke pengawak nginau beraban bak nur pengelikun biawak. Kok penerang berita ti dikeluar ke Markas 1 Division pengawak nguji tamak ke Malaysia tu ditemu kira pukul 10.45 minit pagi kemari bak pengawak nginau sedadu darat Malaysia begulai ngau sedadu Nasional Indonesia TNI Angkatan Darat. Udah ke diperesa ngayan ke nadai barang ke endak dikemendar tau ke bahaya ditemu tang seminak bisi duit cash, telefon bincing ngau biak gari ke alai semua barang tu berga 5,820 ringgit. Kesemua 8 PTI udah dibaik ngagai garis entara menua, awak ke diburu pulai. Report polis sudah digagak ba polis Seluduk kena nentu ke atur muru sidak tu pulai dipejalai ke nitiah ke atur kepatut. Panglima 9 Brigade Brigadier Jeneral Ahmad Nurzaini Badron megak bisi ngenatai ke jakut terima kasih ngagai sidak ke gawak lalu madah ke raban Markas 1 Division dekat terus ransing gawak narit ke pengawak nyaga antara garis menua kena nentu ke kedaulatan menua Malaysia terus dijaga hari ti direncah PTI pengawak nyeludup serta jenayah meraka antara garis menua. Ngau tu aku Monica Gary madah ke diri mupuk dulu.